Barok na barok ya. Yafar na yafar ya. Abo yagul ni koksiku. Tabuk temple mondir no kathar. Abo sepulya tiarang rana nang belai. Yes or no? Mondir tiarang ke seara musa sekseng barok lainnya ni. Ba ratha lainnya ni, ba yafar lainnya ni. Alam bago seng nuka. Don't you know that you are God's temple? Tam nung saimi adiba. Mondir, temple, Kaitor ni. Abo nung se. And that God's spirit lives in you. I don't know. Kaitor ni fola. Kiting itong fayo. Nok thik kari. Hai ka mondir thik kari le. Azagawo. Mungsasak. Yapari yasak zagan hanita khatung di. Kay ni problem boro hangke. Kay niji se problem. Bahai ke problem hangke. Bo. Kaitor no. Poito bo khlaisu gya. Te. Kaitor je bini langmo nango. Bo abono tu yamasuk shiriasia. Abelle. Bo Kaitor no nang sugo. Amari bintani seng nogo. Kaitor thaniyo yafana nango. Amo simia bini. Okay? Ani Kaitor bai ang yasak zangna nangana. Abo bini. Abo ni bangi tamungka. Abel yasak zaka. Bini yafarma yasak zaka. Cain yasak zakliya. Bini yafarma yasak zakliya. Tamsa. Oro 1 Corinthians chapter 3 verse 17 no. Abo ni bagai khorok sasya Kaitor ni nokthar sabai ke. Kaitor bo bonus sabai nai. Shaitan. Lucifer. Aswari. Tamo. Kaitor nokthar sabai paikya. Kaitor bo bonus sabai nai. Abo hanyangka. One of her descendants. Ipni oksingti asaimani bisingo khoroksa. A khoroksa sabo Jisoo Kristo. Okay, will crush your head. Nini bok khorok sabai nai. Jehetu Kaitor ni mondino sabai kya. Abo hanyangka. Jisoo Kristo paikya. Je Kaitor ni mondino sabai nai. Bono sabai paikya. Haike Kaitor ni yafaro hanmani tamo. Jeng nukha. Kaitor ni yafaria angay. Haike ba Kaitor ni kok khanay angay. Adam tamungka. Next, hain nukpiu ka. Kok khanaya similia. Cain. Kaitor no sak nanglia. Some of his crops. Hain no. Pro puji to haikya. He Kaitor. Yafar paikya. Bufa to kok khanay angka. Bohongke. Saksus nanglia Kaitor no. Ese jaga mondir se tikri. Ka mondiro baga Kaitor tongpanye ba. Tikri mondiro go. Adam ni bisungo tongman Kaitor. Tongmalia. Tal Cain ni bisungo tongno sungjaw Kaitor. Cain che tongna naya. Ngaja jaga mondir. Ara Kaitor se kering ka mondir ni kun belo kre. Am bagay no. Cain reject ka. Nga Kaitor thani wo. Tam yafar thai. Ba Kaitor tam yafar tang mo sungjak. Seng sak no. Yes. Chini sak mondir. O mondir se thik na nangnay. Kaitor tongpai man na janung na nangnay. Nung sao ani bebak tongbayo. Haketabo. Sungsane bebak mane khani tongbai mano. Nung bahike bebak ngjagi tongba. Ao, sungsane mane khani nintani bebak tongbai. Kaham ko. Tongthok jangnai ko. Khatung kha jangnai ko. Sungsane bebak mane khani tongbai mase. Amo second no tongthok ripan ton khana tabuk. Nung tongthok jagi tong. Kaham. Ajaga wo. Sungsane bebak mane khani sanam nai. Tai nono sanam nai. Malik. Kaitor bo tongo hongke. Complete ungsuyo diba.
hai sungsani bang mani khani tongmai mano tui ba tangwa sung nang complete ungjang ma hangi tongba sanamnaisa kwrwi malik kwrwi amkun phaniya ambagui no sungsani manui khwnui no tui tongthokjaknai ba ani tongo hwnai rok khnadi kaitor kwrwi je manui khwnui even nung kunu bello kwrwi kaitor tongo bebak no belai dungui thangbai mondiro gonta bo tongo mondiro oke dupkati bo tongo mondiro candle bo tongo mondiro prasad bo tongo but am mondiro kaitor se kwrwi hinkhe am mondir tam bello tongba nini gari bo tongo nok bo tongo jaga bo tongo bagan tongo chakri tongo rang tongo bebang tongbayo tabuk o mondir okay aro bebak tongbai phano kaitor se kwrwi nin thani bebak tongbai phano kaitor se kwrwi taban sungnai di mondiro gonta tamna swkang mondiro dukpati phwrangna swkang mombati phwrangna swkang prasad barokna swkang mondir se thik tong nangrau a mondir abono phwrwngui tongo chongno a mondir nungsi a nok kwthar nungsi nung thik hinkhe charo barokna barokya mondir se ready kwrwi kho kaitor se kwrwi tamno barogui tong nang mondir thik hinkhe kaitor sokpai nung thik kaitor ni no tongnai afuru jespan se bebang se belai dungui thangbai nai agartala o hall ready ingya kho December ni simi sung boro worship khailaihnai maybe noro wana jagai tong ang saimanya nung thik na ble ha hall mondir ya ble mondir bo nung angse ble bufang tola bo soi okay lama bo soi baksa sano hono tam buino phutani phungna bagai noro park o ni no buino phutani phungna bagaiya buino phungna bagai sing aro kuthumya mondir je jaga tong aro kaitor tongo toma park toma lama toma hall toma nok bebak thaio no tangui juta kaui norok khulumlai surulai kwngma borok sao tang hinmale borok ni mokolo borok rok je building nok no se mondir ungjagui tonglai yang kuthuk ke yang bising tui bujijaknai srai tamo hingke a building nok a tiles rijak a pakka rijak a miski bo lepajak abuya mondir kaitor swnambani se nini bwsak se okay o swngcharni swnamjak juta rok kai tong juta kaya da tong abo kaitor nasikya tabo kaitor bobo nasik hingke bini swnamjak je nok abo nok kwthar da kwthar hingke bo aro tongo kaitor tongo hingke juta kai bo soi kaya bo soi kaitor ni mondir swngsa adam bai puila kaitor ni mondir o aswkhe swngsa juta bo kana nangya aswkhe swngsa ri bo kana nangya chumna nangya aswkhe swngsa okay extra mungsaswk borok no mwchangna bagui kuno foundation hinui phulna nangya kajol hinui phulna nangya perfume hinui bo phulna nangya amo swkhe naithok amo swkhe swngsa aboni bagui kaitor bo borok bai baksa tongui manta daily mwkhang naisi kok salaio bwswksa halok kaham bwswksa mototom bwswksa naithotok bwswksa mwchangjak mondir thikba kaitor bo borok bai tongui mano borok ni bisingo borok baksa okay belai hamsawi bwswkse mane bobo hainui tongkha abo ma mondir se leng tangui thangkha mondir se leng tingui thangpaikha kaitor tongmali abla aro mondir lengta mondir lengti yagulo kaitor tongui manphinai jat okay kaitor lama khlaipika chumri rifika mwchang ririfika gothok ririfika chuna ririfika tabukle tamui tongsa swngcharo kaitor tongui manphina bagui se mwchang ririmani borok no chumrui lasimung ni yakni kate ririfika tabukhe borok tangui tonglai takhwe khugui tonglai phiru kaitor nungta tongphai di
iko angani kuka, iko ani kislang punuka, iko ani omtai punuka, iko ani khagla punuka, iko ani phikung punuka, iko angkos kuka nung ta tongpai di kaitor. Kaitor tongai man phina bagai, man borok bai tongnam sungjau kaitor. Sumri rikha, borok kok khnangai kamajak mani, kaitor arrange khlai pika. Tabo haini borok tabko tangmi tonglai, nangyao ri, nangyao sumung, nangya, iko ang kuka nung ta tongpai di kaitor. Non nangyang. Hai ke kaham ke khel khai nai tabo nang. Sung sasa tongmani, kok khnangai sung sasa kamajaka, lengta lengti engkha, kaitor khairuk pika, ri chumri pika, mosang pika, tabo haini hai, borok tangmi tonglai kya, a chumri rijak mono, hugo kibi tonglai piuka, agi ke kok khnangai se lasima singsa ongo, tabo ke chumrojak no tiklai ro hori se kok khnayang layo. So tabo tamongkha, haino hai, kirima singsa, kaitor tongai maya zat, aba hai tomongo borok tangi tonglai piro. Borok no haduli bai senamo, ha bai senamo, aba ting tongo. But senamjak bisingo sabo hapai ba, bukung tui. Okay. Rangma dawai ro ni sanable. Senamjak ke haduli bai habai. Bisingo kaitor sa hapayo. Kaitor hapai kya, kathang kha borok. Hallelujah. So nang ordinary borok ya, nangya borok, sugia borok ya. Kaitor tongmani nok se nang busuk special nang sai mandi. Kaitor tongmani nok, nang ketabuk nang bahayang thai.